butui tong nai ong no kai kapang ni tahu buk tayo kra sakra song norok nokilok nokjawa ani jinga kasar engke tak jinga sareka tawo angorono abo ko kang ro butui phuiti pheja o kang rono kaina hinai tak sopaika engke tawo puila jinga kaimani onna to oro kang ro kaina hinai tawo khasang ka engke tawo kang ro butui rok phibeti pheja kang ro butui phom nai ara sakra rok nang tawo angkang ro kaimani je jaga ba location nang no phunungnai moke thanai watoi ni molo jinga kaimani net onet ono tai repeat kangrok kaina hinai wan soita kangrok kaimani awa 100 foot kolok net jaijol snamjak Pukri pargandar ayang tolau tui tongo atui no khok khogoi nai
Oro toknani phaitui ba phai kasang sari kasang brush khlainan phaitui tei rumna hinnai kangra koyekta bit kairuna hinro mane jodi kangra chainai first time buinsai sang bazaro rang khoksa khoksore kamai khlaimna hinnai once hoinai kangra butui khurinai oro koyekta bit kairukha naigena bahayong no buinsai sang first time asada asai rumna asairei bathai thai roman hongke norongno aboni bu video khlai phunongnai ekdom pokri gandar oke pokri o pokri ni tui khok khoginai rusinai niwans hoinai kangra koyekta bit kaika ni tahu buktai oke sakra rong tini kangra putri piman punuka tai kangra putri kaimani punuka again next tai kangra sara asai lang he omno rong no video khai punai again tai kaisa video norok bai malai pinai jatona no belai belai hambai